Skang te ro joto no phai kaham bo Ang Bru Soi YouTube channel wo. Tini yo chung skang wo laithanaima rao wo chung khnamo dei khe tini yo bo YouTube channel deing yo chung phai di chung khnalai phi na. Bru ni mma bru bsa no abo chárnaima ni kautma. Akhe je jon taoh wo pho one snam ye tongmo ma tong ou. Nrao joto taoh wo pho se nai ya kho ong ye tongmo ong khe, abo video no thanng ye nrao khnalai di. Playlist wo ang snam ye tongmo tong ou. Bru ni mma bru bsa no abo chárnaima ni kautma no. Ong khe phai di tini yo pho chung uchih chung khnalai phi na bo ni kautma, akhe tini yo khe kau mma khebu tini yo chung khnalai naima khebu phrunglai ye mma mpha khasimo, abo ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Are hing pho being ni jati ni broi rao lekha maimo nuhlai ye snam khe buzailai salaimo bai mma mpha yakgu le sisalai ha. Bodei khe bchi ye chung chla rao pho se being ni nouh wo thanngnaima ni bsa rao sroh slei hing ye. Tma hing khe, jesuh bsa le mma ni deing yo se phai ou, mma ni yak deing se tor ou. Mma sinai ong khe se bsa khasi ye hammai ou. Mma si yama ong khe bsa phrung yagmo bai snam ye tuisa yagmo kaham mai ya ni hammai ya. Akhe jati yo brouh sinai, rungnai, bahcha ye phrung kaham phrungnai, tuithe kaham tuithenai mai ye ham ni khe, bsa no hamri tuisa ni nang ou. Tini ni bsa se khnaih ni tangphang tuiphang rao ong tong mi. Tma hing khe, chrai phuh le bsa le mma ni yak wo tong mi, mma ni thing yo se jeba no snung ou. Akhe chrai mphuh wo snung ye maimo khasimung bai akol se maisa bi ye bura kha phuh pho pau ye thanng ya. Chrai mphuh wo mma ni thing maimo akol se achouh ye tor phuh pho mainang thanng ou. Bo no taoh le chung joto pho sisalaipai ha. Are ong mi no Bru ni pho mma kaham bahcharilaigra na hing ye joto khasilaiphi ye broi rao no pho lekha phrunglai ha. Taoh le khasi sa ye bsa broi no pho phrung ye mma kaham bang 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 ya bahcharilai ha. Bru ni mma kaham mai ni mchu mi. Bru ni mma gboi khe tongnai rao le rnai kchih de, suh sindrai nangma de, je maimo no kainaima, rnai taingsa kainaima, tukha sloih burbai ri ye kainaima, bsa rao no raigaso kle nangnaima, akhe tre jat jat khe saraimo bai bsa no phrungsa ye tuisanaima, snuh sna peret, rubu subu khe tongnaima, being ni buskang rao wo langti khe tuiku ye tongnaima rao sei. Taoh le slái ye Bru bsa no nainaima Bru ni pho mma kaham keha phrung yag ye maisalai ha. Are ong mi taoh le khakchanglai ha. Mma mpha mangthaoh ya, joto Bru manang wo se khakchanglai ha. Mma kaham chung pho mailai mi, mma kaham wo souhnai bang bang ya mailai ha. BA, MA, MBBS, BCom akhe tre tre degree rao maiphrunglai ye chupai ha. Mma kaham ongpai ha. Himba abo dei mma kaham no souhmainai bangthaih ya khou. Yaksoi phaithoih ye tuikepai maimo skou. Are pho je maimo ni jora wo pho mai ye khakchanglai ha. Ami takhu rao, tini yo le chung bo Bru ni mma bru bsa no abo chánaima ni kautma no tini le chung bo suh no khna nai khe, buskang wo chung tre tuiphi ye chung phaiphi nai. Are mi tini nrao joto no maksaimo le tini bo kautma khna ye nrao brekhe ma tong hala, nrao ni bkha ni kautma no nrao sa di. Akhe bo kautma tini ksung ksung chini Bru wo tongnaima ni kautma, akhe Bru mma broi ong ye tini khasi samo ni kautma rao no chung mai ha. Are mi nrao joto no palma sai ou, nrao joto bo channel no subscribe khe di, akhe nrao joto share pho no khe di, akhe comments pho no ri di, nrao ni bkha ni kau no tma sanchu. Akhe bodei khe no buskang wo nrao tre mai sa nai, are mi joto no khakchangmo sa ye tini ro no chung chini bo video no chung mthaoh nai.